Damai na sumurung na siyan saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang, di bagasan Minggu, tanggal 5 Februari tahun 2020, manang Minggu Septuagesima. Hata ni debata nagabe jamita, di bagasan Minggu tai, imana tersurat di Jakobus biduna parjolo, mamukka maisian ayat 22, jala marhaujungan di ayat 25. Songonom mahatana disi, laos ta paihutihut ma. Alai gabe siulahon hatai mahamu, unak kolap pananginangi, aka napa oto-otohod dirina. Ai pananginangi di hatai, anggo so diulahon, tudus mai tu halak napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina, dungilah homai bana, gabidang di boto berupana. Alai nama mereng torus tu bagasan uhum haluaun nasudenggani, jalamiad disi, imana martua, marhite sian pangulaun nai. Anggo so pananginangi nama kalupahon, siula ulaoni tahe ibana. Ido sahat ni turpuki. Horas madihita saluhut na damang dainang. Di bagasa mingguon, tolhas mahita tu Minggu Septuagesima. Namaras tuam mai 70 hari adorang sopaskah. Molo di padan narubi, namar tudu-tudu mai tu ari dung 70 tahun bangsa Israel terbuang di Babel. Jala molo di padan nai baru, ima namar tudu-tudu tu 70 hari adorang sohaheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Angka pitu manang nomor pitu, ima angka nasikop manang sempurna. Jala di patuduhod debatado hasisikop ni holongna tu bangso na pinilitna. Ima bangso Israel, dohot hasisikop ni holong ni debata, napamonakko jolma sian hamatean ala ni dosa. Jadi di bagasan minggu-minggu adorang so pesta Paskah, saluhut na do patuduhon hasisikop ni holong ni debata, dohot na pinangido ni debata, asa mangulu di bagasan hasisikop ni holong nai. Damang dainang nahina holongan ni debata. Di pasahat si Jakobus do suraton tuna 12 marga na di tano parserahan. Boy may daw tadi Jakobus sadayat sada. Tung masay gudang akana masa di parnguluon ni halak Jahudi na Porsea na mangingani huta Palestina. Mangihuton akana malo madok ya surat Jakobuson ima sian apostel Jakobus sendiri. Ima haha anggi panoroni ni Tuhan Yesus. Ibana do na manguluhon akana Porsea di Jerusalem. Ibana na marpidato di sidang na di Jerusalem. Boy mawi daota di ulaun ni apostel biddu 15 ayat 10 tolu rodi 20 sada. Jadi na bertanggung jawab do si Jakobus mabahen surat naon tuna 12 marga Jahudi na di parserahani. Ala ibana do na manguluhon akana Porsea nasian huta Jerusalem. Di pasaat si Jakobus pe surat naon, di siala tarida do na hurang sikop ngulu ha Porseaon ni halak Jahudi. Na Porsea do niyan yang guna sida. Alai pabahenan nang akka pangalahon na sida, nung ngatung masay sego manang bobrok. Dada gabe Kristus di bahen na sida uluan di bagasan ha Porseaon na. Ditaba muse panosak ni ha maolon na niadupan na sida, dinalaho marbarita na ulii. Jadi secara garis besar, surat Jakobus pasingoton asa mangulu mana Porseai hobar tuha Porseaon na naung jinalonai. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Di ayat 10 sia sahat 20 sada di jolo diturpukon. Nunga di pasahat apostel Jakobus asa girgir mananginangi. Jadi dada holan nama ngulahon hatai naniodolhon ni apostel Jakobus. Alai jumulu do mananginangi di hatani debata.
Songo dia do rumang ni nama jakkon hata ni debatai, jumulu asa mabolokon nasa narwa, ro di hajahaton na lohoti. Jalan apa dua hon marlabok ni roha majalo hatai. Mabolokon nasa narwa, imana ni dok na hibul para dihod diri gabi hasiatan ni hatai. Molo adong dope nasa narwai di bagasar roha, boha mabahenon nama jakkon hatai, boido rojol masih songoni manangihon jamita di parmingguan, manang di parsauran niak kena porsiana asing. Alai dang nalaho au honon na hata ni debata. Asing ni holan na pananginangi do ibana disi. Ay soadong be inganan hasiatan ni hatai di dirina, binahen na lohot do penasa narwai. Molotung pe di jakkon pe hatai, alai dang dibolokod do pe narwa sia dirina. Bohama pardomuon ni narwa doho nadinggani di bagasa dirini jolma. Isarana, ay nalitok manang nakotor di bagasan sada ebber. Dungi tapa masuk mamuse ay na yes tu ebberi. Hasil na gabe litok manang kotor do ay na di ebberi. Di sialani ima asa jumulu madipayas ebberi sian ay na litok. Dungi di pamasuk ma ay na yes. Songonima gobaran na didok ni Apostel Jakobus, asa jumulu mapayas diri akan aporsiai, asa majakkon hata ni debata. Laos dibuat do itu bagasan liturgi manang tupar tording ni minggutta. Saya jumulu do martangiang mangakuhon jalamangido hasesaan ni dosa. Dungipe asa maka tidak ko kaporsiaon. Dungi muse manangihon hata ni debata. Marhite jamita. Napaduahon asa marlabok ni roha majakkon hatai. Marlabok ni roha, ima haradion naso di bagasa muruk manang rimas. Songot tano nanapu, nama jakkon hata ni debata, unang masongot tano na batuon. Aiso tarbahen ni jol manatar rimas majakkon na dinggan. Tulahonon na do hatai. Songot tano na batuon majakko boni, molotung pesanga tubuh boni i, alaidang magudang, lama marparbue, marlabok ni roha manangihon hata ni debata, ima roha na serep jala na uduk, naradi majakkon pangajarion, jala radi di pauba, hobarma tu hata ni debatai. Damang dainang, sada ulaw na bakol donian dinalaho mananginangi. Alai sian panangihonon di hata ni debata ido, botoon dia do na sinakapan ni debata. Sian na manangihon hata ima, tadaon dia do hati goran hobar tu ni debata. Molo sodo ditangihod do hata ni debata, sia dia maboto otta lomo ni roha, hati goran dohod ni debata. Disialani jumulu mahita gabi huria na ringgas mananginangi di hata ni debata. Duita jakom mahatana, taauhum matu bagasar rohatta. Jadi dada holan na mananginangi di hatai, alai ikod do dihanguluhon manang diulahon. Dido Apostel Jakobus, alai gabi siulahon hatai mahamu, unak kola pananginangi, akan apa oto-otohod dirina. Pareta do hataon, dang pangiduan. Disiala hata gabi disi, sian hata ginesti, na diterjemahon di bagasan bahasa Indonesia, didok hendaklah. Mulu jenis di hatana, didok mahata imperatif kontinua. Jadi dakolan pareta asa sahali diulahon. Alaya sama notong ma diulahon. Jadi nama nangihon dohot na mangulahon hatai, dakolan sasahali. Alay manotong ma diulahon. Hata siulahon hata. Manang poitiay lugu. Dakolan ulahon na mamereng tiki. Dakola tiki hari minggu. Alay dohot tu saluhut ari dohot tiki. Didok madisi, naung sadado aka nama nangihon hatai dohok nguluna. Dakola di bagasar rohana bihatai. Alay tarida sian sadok gulmit ni nguluna.
moloholan na manangihon hata, alaydang mangulahosa, dusun na pautotohod dirina do si songoni. Hata na pautotohod dirina, siyan hata para logi zomai, na marastuan manipu, mergabus, manang, na pautotohon, buasa didok pautotohod diri, moloso diulahon hatai, alana marisuang do tangihonon na hata ni debata, moloso dihanguluhon, na marisuang disi, dada holan panangihonon na dihatai, jalada daholad disiala marisuang ari-ari doho tikina, na manangihon hatai, alay doho do nangguluna gabi marisuang, doson sahala persikola na ni ajaran ni guruna, ditangihod do nian ajar ni guruna, ringgas do ibana tu persikolaan, alay dang diulahon, sahat ma di namasa ujian rupani, dang ajaran ni gurunai di pangasahon, mangalusi soal ni ujiani. Pasti do gagal, dang lulus ibana siyan ujiani. Manang songon sahala nalahu karejo, parjolo do di training diajari songo dia do SOP si ulahonon na mangula-ulahon nai. HP dang diulahon hobar tunani ajarhon ni trainer nai. Olo do dang sahu ibana di jalo gabe karyawan manang parkarejo. Ay masa training pe nunga gagal ibana. Damang dainang, dungi di do mamuse, ay pananginangi di hatai, anggo so diulahon, tudos may tuhala na pabereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ay dibereng do dirina, dungi laho may bana, gabidang diboto berupana. Dia do na didok ni hataiyak kadongan, parsatokinan. Lam dipatakka sa postel Jakobus do di hatanaon, taringot na parsatokinad do, ganup nasa na holan mananginangihon hata ni debata, alay dang mangulahosa. Dusun jala sarupa doi, dohot jolma na pautotohod dirina. Parsatokinad do jolma na markaca mardidawuhina. Parsatokinad do molo holan manangihon alay dang mangulahon. Tudo sahala na markaca. Ay suadong jolma na torus markaca. Jadi, dang parsatokinan na majakon hata ni debata. Alay siyan na manangihon, majakon, mangarimang-rimangi, saha tu na mangulahon, gabi ngulu mahata ni debatai, dia kana porsea. Damang dainang, hobar tu si adong masa dasar itu na jolo, di sadahuta, na jarang dope jabu. Jadi molo mardales ya jabu na sada tu jabu na asing, ikon mangalau si hauma. Di sada tiki, dipangido sahala amama tu yanakon na laho manuhor sigaret. Didok, laho jone manuhor sigaret ni bapa. Dibotohodo sigaret ni bapa kan? Sigaret gudang garam. Ingot dah? Sigaret gudang garam. Ninna paingoton yanakon nai. Olo bapa, ninna anak nai. Borhak madak danaki. Hu merdalan. Say di paingot-ingot ibana do. Nalaho situ horon nai. Sigaret gudang garam. Gudang garam. Gudang garam. Say ninna ma rupani. Hape topu mahabang pidong lote. Tersonggok may bana. Beh, lote, ninnay bana. Lote, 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 say ninnay bana ma. Saha ma di kodei. Pitor didok matupar kodei. Naburu, didok bapa, ijo lote. Tarsonggok mana puda kodei. Damang dainang. Songon tudu sa dosaritoi nalaho paingotok kita. Asa unang mania kolan na mananginangihon hata, manang tona ni hata ni debatai hita. Hape, disi adong na masa manang songgot-songgot, gabe lupa hita di hata ni debatai. Imana pinasahat ni aposteli di ayat 25. Alai na mamereng torus tu bagasan uhum haluaon, na sudding gani. Jalamiat disi, imana martua marhite sian pangulahonon nai.
anggo so panangi-nangi na makkalupahon, siula-ulaoni tahe ibana. Jadi dang sai holan na manangi-nangi hatani de bata, alayu nang lupa, alay na mamereng terus tu bagasan haluaon na sudinggani, jalamiyad disi, unang morok siya ni, manang unang morok siyan hasitongan hati goran dohod ni de bata, na adong di bagasan hatanay. Naso makkalupahon hatay, laos ima siulahon hatay, ido na martua. Damang dainang, di hatanay do hati goran doho uhumna. Di sialani ima akana porsea doho naso porsea pe, asaringgas mamanangi-nangi hatani debata, di bagasar rohana uduk jala serep, di jakum mahatai, di peok mahatai, jalamiyam manguluna di bagasan hatai, huhut ma diulahod di sadok gulmit ninguluna, di na mangulahon hatai ma, mangulu hita di bagasan hati goran, dohot ni debata, jala martua.